Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 7 te leh 8. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 7 te leh 8. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve pa taw, shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ e geh g'uiˇ laˬ leh, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ e-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ pa paw nyi cawˇ ve aꞈ, ngaˬ pa hkaˇ ehꞈ cheˆ ehꞈ k'ai tuˬ ve, ngaˬ pa ngaˬ teˇ ceuˬ te piˇ-a ve k'oˆ ve ceˇ. Htoꞈ ma te ve le, yaˇ paˍ nawˬ, nawˬ pa hkaˇ ehꞈ cheˆ ehꞈ k'ai tuˬ law nawˬ htoꞈ ma te piˇ-a ve le. Ngaˬ pa bawehˇ awˬ ca nyi leh ngaˬ pa ve laptop computer chi jeˬ hpuiˉ ehꞈ te teh laˇ ve pa taw, ngaˬ iˉ kaˆ hehˉ bawˇ lo yuˬ leh sha pehˍ g'uiˬ hk'a dehꞈ keu leh tsuhˇ baˬ piˇ-a ve k'oˆ ceˇ. Po htoˇ awˬ e cheˆ k'ai ve po htoˇ ve, awˬ hpawˇ yawˇ awˬ pa haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve chi ve aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve, chi ve aꞈ yeˇ taˍ jaˇ ve, chi ve aꞈ haꞈ jaˇ ve, yawˇ chi hk'e te ve dawˇ k'o ca g'uiˇ nyi leh yoˬ law ceˇ. Laptop computer iˉ kaˆ g'awˬ feu tsuhˇ baˬ leh iˉ kaˆ sho te te teh laˇ ve, g'awˬ zinˉ de ve htaꞈ ma te nawˬ chi hk'e te ve le, nawˬ lehˬ nawˬ pa k'aw nawˬ pa dawˇ pehˍ tuˬ yoˬ, nawˬ lehˬ k'oˆ leh yaˇ ehˉ choˬ maˇ na g'a maˇ na g'a pa taw kawˆ jaˇ leh le awˬ ceˬ k'awꞈ vaꞈ leh hawˬ ve yoˬ k'o, oˇ hk'e te aˉ teˇ chehˇ teˇ hkui awˬ pa k'awꞈ laˬ ve, aˬ htoꞈ ma te ve le, awˬ e yaˇ zuhˆ ehˍ shaˉ ehꞈ, chaweh chaweh nawˬ yaˇ kanˉ te ve chaw nyi k'awꞈ nyi htaˇ, laptop iˉ kaˆ g'awˬ feu nehˆ leh sha pehˍ sho ve te laˇ nyi htaˇ, oˇ yawˇ nyi ma kaꞈ maˇ sha-oˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ naˆ hkeuꞈ k'ai ve naˉ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yawˇ nyi ma teˇ hkui yuˬ tiˍ sheˍ ve yoˬ. Shaˉ lonˉ g'awˬ hpehˇ sheˍ leh, taˇ k'oˆ loˬ, taˇ k'oˆ loˬ, meh htawnˍ teꞈ chiˉ taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh nawˬ faˍ jaˇ ve, nawˬ aˬ yeˇ taˍ jaˇ ve law mawˇ chi aꞈ, hk'e g'a luˬ ve awˬ te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ awˬ pon chi ve awˬ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ, chi ve awˬ naˍ baꞈ nyiˇ ceh chehˇ ve, ngaˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw leh nawˬ hui nehˬ yoˬ. Nawˬ deˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ kaˇ gaˇ, ngaˬ yaˇ hawˍ ve awˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ maˇ kaˇ gaˇ k'oˆ piˇ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ a yeˇ taˍ jaˇ ve, yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve yehˬ k'a ve chehˇ kuiˬ lo pa maˇ g'a ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve leh ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yeˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yeˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi luˬ e puiˉ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon shonˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve k'awꞈ g'a nyi htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, kanˉ daꞈ daꞈ ve g'a leh kanˉ maˇ chaweh te taˍ ve, leh a shu yawˇ haꞈ ve chaw geh teˇ geh g'a chehˇ leh, lehˬ ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve, leh a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh g'a chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ shawˍ taˍ leh, chi ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ hk'ehꞈ a nyi teˇ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ g'aꞈ ca chehˇ leh a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ dawˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ dawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu hk'ehꞈ a nyi. Yoˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ hpu maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, hpu maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ, hpu maˇ ca leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, hpu k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o hpu k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ g'a ve, miˬguiˬ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ yawˇ cawˬ a laˇ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve, yawˇ cawˬ a laˇ k'o liꞈ maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ liꞈ shiˍ ve chaw htaꞈ tcuh caˇ g'a ve, hpu cawˬ a laˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ puiˉ ve kaꞈ shu puiˉ ve chaw htaꞈ hpu piˇ leh te tcuh g'a ve, hpu shi lehˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ oˇ hk'e te shawˍ leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hpu shi g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yoˬ kaꞈ yoˬ ve yoˬ. Hpu maˇ cawˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, lehˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve meh hpu shi laˇ, awˬ tehˬ yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Hpu shi yuˬ a leh naˆ tsuhˇ vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha tuˬ ve k'o, chaw naˆ tsuhˇ naˆ yaweh nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ g'a ve maˇ heˆ. Hpu shi yuˬ a leh nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve zuhꞈ hpui hpaˍ teh vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ tuˬ awˬ pon hpu shi chi nawˬ htaꞈ te laˇ maˇ g'a. Hpu shi yuˬ leh daꞈ jaˇ ve mehˍ jaˇ ve caˇ tuˬ vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ mehˍ ve yoˬ. Mehˍ ve awˬ hkui htaꞈ hpu shi yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a. Hpu yuˬ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ vuiˬ leh te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ ve haꞈ ve pehnˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Hpu te leh awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ vuiˬ g'a ve yehˇ g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Hpu maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu yuˬ leh ngaˬ taˇ suh tcuh laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, suh ve aˬ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui suh laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o hpu shi k'oˆ ve chi, ngaˬ hui geh maˇ k'awꞈ paˇ laˬ hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ teh baˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui geh maˇ paˇ laˬ g'a leh ngaˬ hui geh maˇ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ ca teh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui laꞈ feu laꞈ jaˬ g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shawˉ k'o a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ heˆ law tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw nyiˇ maˬ teˇ maˬ chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ lo, chaw yaˇ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ sha k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chi pa taw hpu shi hk'a biˇ cawˬ haꞈ kaꞈ, naˬ hk'e gawˬ hk'e jaˇ leh maˇ chehˇ sha puiˉ k'o a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Shaˍ hteꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, law pa lonˉ teˇ hpaˍ, paw leˬ lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, le hpaˇ yaˇ kuiˉ a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ gu chehˇ ve ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw hpu shi htaꞈ yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ vuiˬ maˇ g'a tehꞈ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ chehˇ sha laˇ-oˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ vaˇ cehˬ hk'a shuˍ awˬ tcuhˉ k'awꞈ cawˬ ve law. Awˬ tcuhˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ve leh kuiˬ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma chehˇ sha leh hk'aˬ ma awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ aꞈ uiˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˇ la ve, maˇ mawˇ gaˇ leh, mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ ma paoˇ teˇ g'a te, mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ ma daꞈ tuˬ teˇ g'a te, aˬ htoꞈ ma ve hpawˇ deuˬ shehˍ kaꞈ shehˍ, mawˇ ve htaꞈ beh maˇ g'a faˉ maˇ g'a. Awˬ hkiˉ hk'a te ve hk'a peu-eˬ mawˇ ve aꞈ beh faˉ ve deˇ deˇ yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ shehˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ mawˇ ve aꞈ maˇ beh faˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ k'o maˇ mawˬ puiˉ la tuˬ ve yoˬ. Mehˆ kehˬ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ k'o htu piˉ-ehˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Nyi sha jaˇ ve g'uiˬ a laˇ k'o, haꞈ lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'ehꞈ peu-e tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a yiˇ taˍ leh yuˬ hteˇ a yuˬ k'awꞈ a te chehˇ ve, naˆ tsuhˇ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ shehˍ keu chehˇ ve oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ hpuˉ-ehˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Cheuˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve oˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ nehˬ pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shuˍ-ehˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh-e tuˬ ve yoˬ. K'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ htaˇ a yehˇ uiˍ a k'oˆ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tiꞈ maˇ g'a, yuˬ tiꞈ maˇ g'a law. Yaꞈ k'o chi lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ sheˍ law. Shehˉ maˬ teˇ maˬ k'o, a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ k'o, hpu loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Hpu loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Cawˬ kanˉ daꞈ k'o, lehˬ hpu loꞈ la daꞈ ve, kanˉ maˇ k'o hpu loꞈ la maˇ ve, lehˬ kanˉ hk'aˇ daꞈ k'o paw sha la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Kanˉ daꞈ daꞈ g'a te ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kanˉ chi htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma nyiˉ ve, nyi ma hk'awˇ haw ve, kanˉ ngaˬ hui aꞈ nyiˉ tiˍ a laˇ ve, kanˉ chi aꞈ pa taw caˇ maˇ g'a ve, kanˉ chi aꞈ pa taw zuhꞈ maˇ mehˍ ve, kanˉ chi aꞈ pa taw awˬ leh meuˇ k'o naˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la ve, chaw kanˉ daꞈ daꞈ cawˬ ve yoˬ lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, hpu shi g'a ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ awˬ bon cawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ ve leh yehˬ k'a taˍ ve, lehˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve haꞈ daꞈ ve, lehˬ chi pa taw haꞈ ve pa taw teˇ geh g'a chehˇ k'o ha lehˬ ve, nawˬ leh ngaˬ haꞈ daꞈ pa taw teˇ geh g'a chehˇ ve k'o, lehˬ awˬ nehˉ g'uiˬ ceh g'a caˉ dawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, lehˬ vaˇ hpiˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh meuꞈ keu shiˍ ba g'a zuhꞈ g'a yaꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'oˆ daꞈ kaꞈ heuˆ daꞈ peuˬ a laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yehˇ caˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve chaw geh teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'o kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ awˬ caˇ kaꞈ suhˉ hpuiˇ tuˉ hk'e le yoˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ nuˇ shaˍ hehˉ puiˉ hk'aw ve shaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ cawˇ keu kaꞈ cawˇ keu, aˉ lehꞈ maˇ keu a laˇ k'o maˇ mehˍ ve hk'e le. Chaw yaˇ teˇ geh g'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw haꞈ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ hkui maˇ cawˬ ve tiˉ k'o awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a leh a, teˇ geh k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, k'awꞈ hpaˆ daꞈ chehˇ ve, lehˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ taˍ ve, yehˬ k'a hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, haꞈ ve leh teˇ geh chehˇ ve, haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e k'o a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh ve a yeˇ taˍ jaˇ ve hk'a peu-eˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˆ hk'e yoˬ. Awˬ mvuhˇ nawꞈ peuˬ leh tawˍ laꞈ k'oˆ nawꞈ biˇ a laˇ htaˇ, chi heuˆ htaˇ ca caˍ ca taw a laˇ ve a maˇ nawˇ-oˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e a baˬ piˇ a ve, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e a maˇ haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ hpaˍ chaw mawˇ awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˉ heuˆ gaˇ leh haꞈ shaˉ ve, awˬ bon dawˇ nawˇ leh haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, hu uiˍ laˇ ve, chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, awˬ bon htaꞈ ca dawˇ nyi k'o, ca te hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ la laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ teh a leh suh a leh yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ suh leh baˬ tuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ teh a laˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve chaw geh k'ai tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Oˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ cawˇ jaˇ ve, a yeˇ taˍ cawˇ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ, ka naˆ 8 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve yoˬ. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ chi shonˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi a shu le. Pawˇluꞈ lehˬ Heˍbrehˇ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e le paw la peuˬ leh, hiˉ nyi gaˬ htaˇ yawˇ ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ taˍ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ hpu shi cawˬ ve, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, yawˇ aˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve pa taw, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ, maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, maˍ seˍ hk'ehˇ hk'a shuˍ shawˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ca g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ leh caˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ g'a g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a laˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ g'awˆ baˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ ve Liꞈ hpu k'o maˍ seˍ tehꞈ k'oˆ a ve law, hk'ehˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ shonˇ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon loˍ cawˇ tehꞈ dawˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a pa baˬ e tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Loˍ cawˇ ve teˇ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ca teh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le hpu shi mawˇ jeˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve haꞈ ve teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ kaꞈ, chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve chaw a htoꞈ ma law le. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a meuˆ daꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve a yeˇ taˍ cawˇ jaˇ leh ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ehˆ k'ehˆ vawˆ ciˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'o, chaw yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. Maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve yaˇ k'o haꞈ ve, maˍ haˍ ve chaw hkawˇ maˇ na ve yaˇ k'o chiˇ baˬ ve, awˬ paˇ awˬ e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a k'awehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, shu haꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ, shu dawˇ cawˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ, shu awˬ paˉ pawˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ kaꞈ nyi ma taˇ i. G'uiˬsha haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh taˍ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, chi hk'e ceh ceh mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh haꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ piˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ taˍ ve le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, 10 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve, hpu shi yuˬ leh vuiˬ-a ve maˇ heˆ. Ce liˇ ka liˇ te ce ka yuˬ-a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ-a ve ceh kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi, chi teˇ caˬ naꞈ htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui leh suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ ve teˇ caˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ-a ve, ngaˬ hui maˇ k'ai jaw kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve, chi pa taw chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chaw, awˬ bon uiˍ jaˇ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu shi yuˬ leh taˇ pa, kanˉ yuˬ leh taˇ pa, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yuˬ leh taˇ pa, chaw oˇ ve yuˬ leh taˇ pa. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw a shu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve k'o g'a maˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh g'a ve awˬ bon chi teˇ maˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 1 te 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ gu chehˇ ve, peuˬ a laˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ca k'awꞈ shiˍ la leh, yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ, yawˇ ca kuˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'a tawˆ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la leh, G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ ve, g'a yonˍ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi k'oˆ ve lehˬ, yehˬ shehˍ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ dawˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma law le. Choˬ kaˬ lo ceh peuˬ haˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ laˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ laˇ tehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, g'a teh haˉ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma oˇ kaˬ lo ceh cawˬ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, ngaˬ hui te taˍ ve, ngaˬ hui ca taˍ ve awˬ hk'oˆ lo ceh cawˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma nawˇ kaˬ lo G'uiˬsha geh maˇ cawˬ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, chi ve chi choˬ kaˬ lo ceh peuˬ taˉ tuˬ ve chi pa taw, chi ve teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ k'awꞈ mvuh leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ la ve, paw la sha la ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, teˇ nyi le le laꞈ sheh hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, a shu yawˇ haꞈ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh g'a chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e geh deuˇ shehˇ g'a chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha htehˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui ca cawˇ ve chi a shu law le. Ngaˬ hui ca cawˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve lehˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon chi htaꞈ ca yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, choˬ kaˬ lo paw la leh choˬ kaˬ lo ceh uiˍ la leh choˬ kaˬ lo ceh chaw hpehꞈ aˉ leh mehˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ chi tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo leh tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh ceh leh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh gaˬ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ lehˬ ka naˉ 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ cawˬ taˉ g'a taˉ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shonˇ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, loˍ cawˇ k'o yehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ loˍ cawˇ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ-oˬ feu tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha geh lo teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ teˇ geh coˇ caˇ veuˬ tehꞈ chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.